Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ayŏng adơi plơi pla khăp ing hăng tơlơi mơđung đĭ kơ tơlơi yet lĕ biă amăng tơlơi hơdip rĭm pul djuai ania mơnuih. Anŭn ta ƀuh ră anai lĕ ƀing Yuan, thŭng Yuan tơl hmâo kơ tơlơi pơhil nač lơ kơ bruă lơ 30 blan 4 thŭn 2025 anai. Anŭn thŭn 2025 anai lĕ krĭp djơ̆ 50 thŭn laih kơ tơlơi ñu djă bruă lŏn čar Việt Nam ƀơi anih lŏn čar pơngơ̆t dih mơsĕ mơ̆n. Anŭn lu arăng hyu rơña kơ tơlơi hrơi anai lĕ hơ̆k mơak kơ Đảng Cộng sản Việt Nam lơ 30 blan 4 anŭn. Samơ̆ hrơi hning rơngot kơ ană ƀôn sang Đêga ta wơ̆t kơ Yuan mơsĕ mơ̆n, ƀing Yuan hải ngoại. Đảng Cộng hòa, đa jơrơngao dih, hmâo hning rơngot, đa djai amĭ ama, đa djai sang anŏ, đa pơnah, đa pơtlah kơnung djuai, lui amĭ ama, đa luč sang anŏ, luč plơi pla, luč dram gơnam lŏm ta. Anŭn tơlơi rơngot hning. Pơ ƀĕ đai ƀĕ Đảng Cộng sản ƀing ñu hiư̆m pă, ƀing cướp, cướp giật anai, xâm lược, xâm lăng tơ ñu lĕ hơ̆k mơak, chiến thắng ñu lĕ. Pơ kơ ñu hăng Mi lĕ ñu ƀlŏr, ñu lĕ ñu chiến thắng chống Pháp chống Mỹ, ñu lĕ anŭn ƀu găl ôh. Anŭn mơi brơi ih sem lăng tơlơi ƀiă video ƀơi màn hình pơtlon anai. Ƀuh kơ tơlơi yet lĕ. Chúng tôi thuộc nhóm Việt American theo thông lệ hàng năm thì vào ngày 30 tháng 4, tức ngày Quốc hận, luôn luôn có những cái buổi nghi thức thực hiện để tưởng niệm ngày Quốc hận, đặc biệt trong năm nay là tròn 50 năm. Thì có rất là nhiều hội đoàn và đồng bào khắp mọi nơi trở về đây. Thì họ sẽ làm đúng vào ngày 30 tháng 4, cho nên anh em trong chúng tôi sẽ làm trước một vài ngày. Mục đích không chỉ là để tưởng niệm những cái mất mát hy sinh của người lính Việt Nam Cộng Hòa, của người dân miền Nam Việt Nam trong cái cuộc chiến tranh vừa qua, mà hơn hết là muốn thế hệ trẻ hiểu biết được cái sự thật của lịch sử qua những cái buổi lễ như vậy. Thì rất là nhiều lần chúng tôi đã có may mắn được gặp nhiều em sinh viên và làm việc với các em thì có một cái cơ hội để giải thích cho các em hiểu biết hơn về lịch sử, đặc biệt là những em từ Việt Nam qua đã bị nhồi sọ khá nhiều về cái phần lịch sử chiến tranh Việt Nam. Từ Việt Nam qua rất Cho nên ngày hôm nay là có hai em hoàn toàn tình nguyện. Hai em đó khi mà nghe cái chương trình như vậy thì hai em đó rất là muốn có một cái sự tham dự. Ban đầu là chỉ là muốn là tới dọn dẹp khiêng đồ vân vân thôi. Thì khi trong lúc làm việc như vậy thì hai em nghe nói chuyện thì mình cũng ngồi nói chuyện với hai em đó, thì hai em đó bắt đầu chia sẻ những cái suy nghĩ, thì hai em thấy được những cái sự thật của cuộc chiến và mình cảm thấy là nên phải có một cái tiếng nói của hai em đó đại diện cho cái giới trẻ để các em khác nghe và hiểu và có thể thông cảm cùng thế hệ đi trước. Yua anŭn ta ƀuh lĕ abih bang bruă Yuan, ih ƀuh yơh, tơlơi hơdip Yuan, amĭ ama ayŏng adơi kơ ñu tơbiă nao čar rơngiao dih. Ñu brơi hrŏm tưh kơ lĕ abih bang tơm ƀing ană ƀiă ană čô ñu tăp năng ƀing sinh viên đại học nao hrăm čar rơngiao. Brơi ƀuh kơ lĕ lịch sử Việt Nam mơ̆ng đưm đă Đảng Cộng Hòa hiư̆m pă ñu. Yua hơget ñu đuaĭ čar arăng. Anŭn tơlơi anai hmâo mơ̆n, tơlơi ta kiăng ta hrăm tui. Yua ană ƀôn sang Đêga ta lĕ hmâo lu tơlơi kơƀah, tơlơi yet lĕ, tơlơi ruă ruê tơlơi anai. Kơnơ̆ng tui ta ƀuh ră anai, ană ƀôn sang Đêga ta kơ ƀu djơ̆ đaŏ bơni kơ Yuan ôh met wa. Tơlơi hơdră Yuan anai ñu hmâo ñu yua ƀu thâo wơr ôh tơlơi phiăn, tơlơi pơhiăp kơ ñu pô. Samơ̆ tơlơi kơtlang ră anai ană ƀôn sang Đêga ta pô ră anai lĕ ană ƀiă ta lĕ dŏ čar Mi. Tăp năng ƀu thâo tơlơi Jrai dơ̆ng tah. Tăp năng tơlơi phiăn ană ƀôn sang ta yua hơget arăng ta luč lŏn ala kăn pơtô brơi kơ lĕ. Mơ̆ng pă soh anŭn, soh pă soh mơ̆ng kơ amĭ ama ta pô. Soh mơ̆ng ơi yă, soh mơ̆ng ta pô yơh, ană ƀiă ta ƀu thâo. Tăp năng ñu ƀuh tơlơi mơak đôč, ñu ta ƀuh tơlơi lŏn ala ta luč anŭn met wa. Samơ̆ đơi Yuan lĕ, ih ƀuh mơ̆ Yuan. Pă ñu nao, pă ñu dŏ, ñu ƀu wơr ôh tơlơi ñu. Laih dơ̆ng kơ tơlơi pơhiăp, kăn wơr mơ̆n, laih dơ̆ng lịch sử kơ ñu tơlơi đuaĭ. Kiaŏ pơdjai, đuaĭ tơlơi cộng sản kiaŏ prai anai hiư̆m pă, ñu dŏ ruai lĕ abih hmâo lịch sử ñu mơ̆n. Pơ ană ƀôn sang ta hiư̆m pă. Yua anŭn tơlơi anai brơi ta hrăm, abih bang bruă čar dar ƀar lŏn ala. Brơi ta ƀuh kơ lĕ abih bang bruă ta đang wơr bĭt ôh tơlơi phiăn, tơlơi pơhiăp ta pô, laih tơlơi phiăn, laih dơ̆ng lŏn ala ta pô. Anŭn lu mơnuih dŏ pơ Mi tăp năng đa 20 thŭn, đa 30 thŭn, đa 10 thŭn, ƀu thâo krăn ôh tơlơi ană ƀôn sang Đêga ta đuaĭ yua hơget. Lŏn ala ta luč yua hiư̆m ƀơi. Tăp năng lĕ arăng tơña ñu mơi, mơi kiăng lĕ Việt Nam, ñu lŏn ala mơi Việt Nam ôh ñu lĕ. Đêga lŏn ala, lŏn ala mơi pơ Mi anai, mơi kiăng pơ Mi, mơi hơdip pơ Mi đôč ñu lĕ, ƀuh yơh. Yua pă hiăp anŭn, tơlơi pơhiăp anŭn soh amĭ ama, ƀu thâo pơtô tơgơ̆. Anŭn tơlơi tŭm klum ta hrăm, abih bang bruă, tơlơi sat Yuan ta anăm hrăm ôh, pơ tơlơi djơ̆ ta hrăm yơh. Yuan lĕ ñu juă kŏ hlâo laih, Yuan ñu mơnuih lar, djuai ania lar. Yuan lu. Pă ñu nao, pă ñu dŏ ñu nao hlâo ñu. Samơ̆ ta kiăng ta ƀu tlôn hiư̆m pă, brơi ta ƀuh tui kơ bruă ñu djơ̆. Ta hrăm tui. Ta hrăm tui kah ta thâo pơtô, ană tring ƀôn sang Dega ta pô. Ta lăng tui kah ta tui ngă abih bang bruă hơdră. Ih ƀuh mơ̆ Yuan, tơlơi Đảng Cộng sản Việt Nam mơ̆, wơ̆t ƀing Hồ Chí Minh đưm đă ră hlâo dih. Ñu nao hăng Prăng, ñu mă phao Prăng mơ̆ či pơnah Prăng anai yơh. Ñu nao hăng Mi, mă phao Mi mơ̆ pơnah Mi. Pơ ană ƀôn sang ta. Ta ƀuh mơ̆n anŭn, tăp năng ta ƀuh Yuan, ta kŭt hrăm Yuan ôh. Hil Yuan ƀu kiăng hrăm tơlơi Yuan tah. Hrăm tơlơi Mi. Tăp năng hil hĭ Prăng ƀu kiăng hrăm tơlơi Prăng tah, hrăm tơlơi Yuan. Ih ƀuh. Yua anŭn tơlơi anai hơdră abih bang bruă kơ tơlơi tŭm klum ană ƀôn sang Dega lĕ lĕ brơi ta khŏm hrăm. Ta anăm hil ôh mơ̆ mơnuih ñu. Ta hil kơ bruă ñu ngă. Tui kơnuih bruă ta tŭ mă bruă hơnai lĕ rŏh ta Yuan, ƀu djơ̆ rŏh Mi Prăng ôh rŏh ta. Ih khŏm hrăm tơlơi Yuan kah, ih thâo blah Yuan. Pơ ih ƀu hrăm tơlơi Yuan, ih thâo blah Yuan. Ta hmâo kơđi hăng Yuan, ta nao pơhiăp hăng Mi ñu găl mơ̆. Mi pô tlah kơđi đôč, ta pơkơdơ̆ng hăng Yuan, khŏm thâo tơlơi Yuan. Laih dơ̆ng tơlơi hơdră ñu mă bruă ih khŏm lăng tơ djơ̆, ih mă ƀu djơ̆ ih lui. Tơlơi anŭn tơlơi hrăm ƀu hmâo soh, soh tơ ngă ƀu djơ̆ anŭn soh soh mĕt wa. Anŭn tơlơi tar ƀar lŏn ala mĕt wa khŏm dŏ ƀôn sang, kơ mơi mơtă mơtăn hăng tơlơi jĭt lĕ anai. Anai ih brơi, mơi brơi ih hmư̆ ƀiă video ƀơi tlôn anai dơ̆ng, tơlơi ră glai. Ñu pơtô kơ ană ƀiă kơ ñu pô, laih ƀing hră, sem hră, laih tơlơi kơ ñu, tơlơi Yuan ñu, laih dơ̆ng wơ̆t lịch sử kơ ñu brơi ană ƀôn sang ñu thâo mơ̆n, anăm wơr bĭt ôh, kơ tơlơi ñu đuaĭ. Kơ tơlơi Cộng sản kiăng djai, ta ƀu hmâo pha rel mơ̆n, ta anăm wơr bĭt ôh. Kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam ñu djai kơ ta. Laih dơ̆ng mơ̆ng pă phŭn kha ta hmâo tơlơi đuaĭ čar Mi, đuaĭ čar Prăng, đuaĭ pơ Thái, đuaĭ Campuchia. Anŭn mơi brơi sem mơ̆ tơlơi lĕ ƀiă mĕt wa, tơlơi Yuan anai. Để cùng nhau có những cái hành động cụ thể giúp cho cái ngày quốc hận nó sẽ được phần nào nguôi ngoai trong lòng những người Việt của thế hệ đi trước. Cho nên ngày hôm nay hai em đó đã được mời tới đây và là một trong những người diễn giả chính của buổi chương trình ngày hôm nay. Thật sự ra thì thế hệ như tụi Khai là một cái sự nối tiếp. Trước kia thế hệ đi trước có những người đã đóng góp một phần rất là nhiều vào cái foundation, tức là một cái tổ chức bất vụ lợi của người Hoa Kỳ mang tên là nạn nhân của Cộng sản, chủ nghĩa Cộng sản. Khi đó thì họ muốn có một cái pho tượng nói lên cái nạn nhân của Cộng sản và cái nguy hại của chế độ Cộng sản. Thì thế hệ đi trước họ đã góp rất là tích cực để thực hiện được cái pho tượng đó nằm ngay tại DC. Và để thực hiện cái điều đó không phải dễ. Chúng ta rất là dễ dàng để làm những cái pho tượng về người lính Mỹ Việt, nhưng mà làm những cái pho tượng về một cái chủ thuyết, tức là ideology á, thì ở đây không phải dễ dàng, nhưng cộng đồng người Việt thế hệ đi trước đã thành công. Từ cái bậc thang đó mà tụi Khai nối tiếp theo thôi, thì khi làm việc với lại VOC, tức là Victim of Communism, thì họ recommend, tức là họ đề nghị là nên chú trọng vào vấn đề giáo dục, và đó là cái cũng là chọn cái giáo dục mơ̆ tơlơi yôm phăn anai ƀuh yơh. Yua tơlơi giáo dục sui ta thâo tui hmâo lŏn čar. Tơdah pă ta nao pă ta dŏ ta ƀu hmâo ôh tơlơi pơtô ană ƀiă ta ƀu thâo tơlơi ta anai, ƀu thâo tơlơi phiăn ta anai ta ƀu hmâo lŏn čar ôh jing. Sát cánh với lại bên VOC để mà làm được cái phòng triển lãm này. Thì cái phòng triển lãm này kéo dài từ tháng Giêng cho tới tháng 6, mỗi tháng sẽ có một cái chủ đề khác nhau. Thì tháng Giêng á là mình nói về Ok, bơni ƀôn sang khăp ing, mơi mơčih mông tơlơi anŭn ră ruai, mơ̆ng mơnit mông dơ̆ng mơi mơdung đĭ ană ƀôn sang Dega sem lăng, hăng pơñen amăng tơlơi hơdip, amăng tơlơi phiăn ta pô, kơ ta ngă, pă ta nao, pă ta dŏ, ta anăm wơr ôh tơlơi pơhiăp ta, boh hră ta, laih dơ̆ng kơ tơlơi tơjuă kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam, laih dơ̆ng brơi ta thâo hluh nanao kơ tơlơi ñu ngă sat, anŭn lah ta dih hmâo lŏn čar ta pô. Bơni ƀôn sang khăp ing sem lăng.